A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yesu dorh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz-nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv taux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv buangh zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv Ziouv sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu dorh benx baamh mienh. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Baengh orn, baengh orn hnoi mienh muoz-doic. Gengh nyei a'hneiv haih aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn caux mbuo dauh dauh nyei yiem. Ih zanc mbuo lomh nzoih nyei daaih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Se laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo jiu tong daaih gan wuov Messenger lo haaix gorngv waac naaiv orqc. Mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv liuz ih zanc mbuo yiem naaiv jiu tong longc Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc, muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo yiem Maako Sou da'8 zaang nor, jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv taux Ziouv Yesu uix biei cin laanh mienh zeiz aqv. Nor orqc, tov mbuo koi ziangx mbuo Ging-Sou nor, ih hnoi mbuo mangc nyei yiem wuov Maako Sou da'8 zaang 11 mingh. Orqc, mienh muoz-doic hiuv duqv Ging-Sou nyei jauv gengh nyei bieqc hnyouv naaiv gengh nyei longc jienv haic. Mbuo qiemx nor hnangv naaiv hnoi-hnoi mbuo oix zuqc daaih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc. Jiex daaih wuov gorngv taux Ziouv Yesu uix biei cin laanh dauh mienh weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc wuov ninh mbuo gan jienv Ziouv Yesu yiem naaic buo hnoi, muangx Ziouv nyei leiz. Maaih deix mienh yaac gaeng butv baengc mienh daaih tov Ziouv Tin-Hungh tengx zorc. Nor Ziouv Yesu ninh gorngv se ninh haiz korv-lienh haic naaiv deix mienh, weic zuqc naaiv deix mienh caux Ziouv yiem duqv buo hnoi aqv. Nor naaic gaax ninh sai-gorx gorngv mbuo zuqc lorz haaix nyungc bun ninh mbuo nyanc. Nor jangx taux yie gengh nyei laengz zingh haic mienh muoz-doic yiem Jaax-Zei Guoqv orqc, mingh taux haaix nor meih mbuo gengh nyei mbenc duqv longx goux bun yie mbuo, laengz zingh, gengh nyei laengz zingh haic nyei. Nor mbuo buatc Ziouv Yesu ninh buatc nyei gorngv nyanc hopv nyei jauv naaiv yaac longc jienv nyei, sin zaangc nyei jauv yaac longc jienv. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv gorngv se gorngv mbuo gan jienv Ziouv mingh naaic, orqc, mbuo longc hnyouv hnamv Ziouv, lorz Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, Ziouv Tin-Hungh yaac oix goux mangc mbuo, liemh mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv caux mbuo nyei sin zaangc nyei jauv. Naaiv aqv, Ziouv Yesu yaac aengx zoux mbuoqc horngh nyei sic, longc siec norm njuov caux deix mbiauz dorn uix biei cin dauh mienh. Naaiv se Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic se weic zuqc Ziouv Yesu oix bun mienh nyei m'zing, dongh wuov mbuo nyei sin zaangc nyei m'zing naaiv, haih buatc yaac zieqv duqv gorngv se Ziouv Yesu se benx Ziouv. Naaiv orqc, nor Ziouv Yesu yaac daaih benx hungh, se mv zeiz gorngv daaih benx hungh naaiv baamh gen nyei hungh, baamh gen nyei hungh. nor, mv baac hnangv haaix nor mienh maiv bieqc hnyouv, corc zieqv mv duqv gorngv Ziouv Yesu benx haaix dauh. Mv baac Ziouv Yesu longc noic nyei njaaux naaic hnangv mbuo, yaac fih hnangv nyei mbuo qiemx zuqc hoqc Ziouv nyei waac naaic. Yie ganh naaiv doqc naaiv Maako Sou naaiv gengh nyei doqc camv nyei hieh baeqv nzunc aqv. Mv baac nzunc nzunc doqc naaiv buatc duqv siang nyei dongh wuov Ziouv njaaux yie. Naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih nyei daaih mangc gaax naaiv orqc. Yiem naaiv Maako Sou da'8 zaang 11 mingh taux 13 ndaangc orqc, mbuo lomh nzoih doqc. Baac ndaangc dongh wuov mbuo doqc naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo ih hnoi mbuo mangc Ging-Sou naaiv oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv, yaac ceng yie mbuo nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei waac. Naaiv, se gorngv yie mbuo duqv nzengc naaiv lungh ndiev nyei jauv, mv baac yie mbuo mv duqv yietc liuz nyei maengc nor, se mv maaih lamh longc. Ziouv aac, nor yie mbuo qiemx Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh Ziouv nyei waac ih hnoi bun yie mbuo. Yie mbuo qiemx Ziouv nyei qaqv koi yie mbuo nyei m'zing, koi yie mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv nyei waac bieqc caux yie mbuo hnyouv, hluo caux yie mbuo nyei hnyouv, liuz bun yie mbuo maaih qaqv ei jienv zaux. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo oix duqv haiz nyei. Laengz zingh Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Yie mbuo duqv njoux se weic Ziouv nyei en hnangv, mv zeiz gorngv yie mbuo zoux haaix nyungc. Mv baac yie mbuo qiemx zuqc hiuv Ziouv nyei waac, weic naaiv yie mbuo mv gan dorngc jauv, weic zuqc Ziouv Yesu hnangv benx ziangh maengc nyei jauv. Laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo ceng mbuo Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en caux yie mbuo yiem naaiv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor, mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo nyei Ziouv. Mbuo koi ziangx mbuo Ging-Sou aqv nor, hnangv nor mbuo lomh nzoih doqc yiem naaiv Maako Sou da'8 zaang 11 mingh taux 13 ndaangc oc. Naaiv Ging-Sou gorngv, maaih deix Faa^li^si Mienh daaih lorz Yesu, ziouc jiez gorn caux Yesu nzaeng. Ninh mbuo daaih lorz Ziouv Yesu caux Yesu nzaeng nor orqc. Ging-Sou gorngv, ninh mbuo oix seix ninh, cingx daaih tov ninh bun norm yiem tin-dorngh daaih nyei jangx-hoc. Yesu tauv jienv domh qiex gorngv, Naaiv doic mienh weic haaix diuc tov norm jangx-hoc? Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie maiv bun jangx-hoc meih mbuo. Ih jaax nyei mienh mangc, Yesu leih nqoi ninh mbuo mi'aqv, aengx bieqc nzangv zaeng jienv mingh wuov ngaanc zeqc koiv. Mienh zoux zuiz leiz Tin-Hungh kouv, Ziouv Zaangc Diex laengz bun Yesu daaih dorh jauv weic njoux zuiz-mienh. Ziouv Yesu se hnamv jiex daaih, ninh siev maengc weic zuov mbuo nzuonx. Ninh diev mun bun mbuo duqv longx, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc nyei. Ziouv Singx Lingh njiec daaih yiem hnyouv. Mienh muoz-doic, naaiv mbuo yietv muangx mbuo haiz naaiv yiemc Ging-Sou liuz mbuo haiz hnangv nor. Nor mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu tauv domh qiex, Ziouv Yesu, buatc gorngv Ziouv Yesu gengh nyei maiv maaih noic taux mv deix aqv. Weic haaix diuc? Maaih deix Faa^li^si Mienh. Nor mbuo hiuv nyei fai Faa^li^si Mienh se benx haaix dauh? Maaih i guanh, Faa^li^si Mienh, Saa^ndu^si Mienh, deix i guanh naaiv ninh mbuo se benx dauh dongh wuov hiuv duqv loz-ngaengc waac longx haic. Ninh mbuo hietc seix ninh mbuo nyei maengc daaih hoqc Ging-Sou loz-ngaengc waac. I guanh naaiv ninh mbuo daaih hoqc, hoqc mingh hoqc daaih naaiv ninh mbuo ziouc buatc maaih deix gorngv, O, yie buatc hnangv naaiv, maaih deix buatc hnangv wuov. Zanc naaic bun nqoi benx i guanh mingh, maaih guanh heuc Saa^ndu^si, maaih guanh heuc Faa^li^si. Maiv gunv naaiv i guanh naaiv ninh mbuo hiuv duqv wuov Ging-Sou longx ngaengc waac longx haic. Nor Faa^li^si Mienh se hnangv haaix nor nyei ninh mbuo sienx nyei jauv, dongh wuov mv fih hnangv caux Saa^ndu^si wuov, zanc naaiv bun nqoi doic wuov, weic zuqc Faa^li^si Mienh ninh mbuo sienx taux, gorngv taux tin-dorngh yaac gorngv taux deic nyuoqc, gorngv taux daic yaac gorngv taux pa'nangh, pa'nangh liuz orqc duqv faaux tin-dorngh. Mv baac Saa^ndu^si ninh mbuo mv sienx gorngv taux pa'nangh nyei jauv. Nor hnangv naaic nor ninh mbuo mv sienx taux gorngv taux maaih deic nyuoqc, gorngv taux maaih tin-dorngh. Naaiv aqv nor mbuo buatc gorngv se maaih ziex nzunc Ziouv Yesu hemx ninh mbuo. Ziouv Yesu gorngv ninh mbuo baih zaangc hnyouv njuotv. Naaiv deix mienh naaiv ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo hoqc Ziouv nyei leiz liuz ninh mbuo dorh daaih hnamv liuz ninh mbuo aengx fiev, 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 fiev daaih camv nyei nyungc zeiv orqc. Gorngv taux wuov Ziouv Tin-Hungh bun Mose 10 diuh lingc bun wuov I^saa^laa^en Mienh wuov, ninh mbuo lengc jeiv nyei dongh wuov mbuo buatc naaiv camv nyei ninh mbuo gorngv taux Dingh Gong Hnoi. Ih jaax hnoi yaac corc maaih mienh nzaeng Dingh Gong Hnoi nyei. Nor maaih deix gorngv 10 diuh lingc maaih diuh lingc mbuo mv longc aqv, se dongh wuov Dingh Gong Hnoi wuov norm hnoi wuov. Orqc, zien-zien naaiv Dingh Gong Hnoi naaiv, mbuo mv dungx nzaeng aqv. Hnangv hnoi mbuo buoqc zaangc Ziouv, mbuo buoqc zaangc Ziouv horpc zuqc hnoi-hnoi nyei. Liuz mbuo zuqc gengh nyei bieqc hnyouv nyei a'leiz, Dingh Gong Hnoi nyei a'leiz se maaih haaix nyungc a'leiz caux mbuo ih hnoi orqc. Nor naaiv orqc, mienh muoz-doic, gorngv mbuo haiz mienh nzaeng mv dungx mingh nzaeng. Mbuo mangc gaax naaiv Faa^li^si Mienh caux Saa^ndu^si Mienh, ninh mbuo daaih daaih nzaeng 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 liuz, ninh mbuo ziouc naaic fiev leiz muonc nyei fiev gorngv, O, naaiv Dingh Gong Hnoi nor mbuo mv zoux gong nor, mbuo yaac aengx fiev gorngv mbuo mv bun mbuo yangh jauv mingh mbu'ziex laamz, mv bun mingh mbu'ziex go. Maaih deix mienh laamz gauh go, maaih deix laamz gauh nangv deix, weic zuqc mbuo nyei zaux nangv, maaih deix zaux ndaauv. Hnangv naaic nor ninh mbuo aengx gorngv maiv bun mingh ndongc haaix go. O, gorngv daaih camv haic. Hnangv naaiv aqv nor, Faa^li^si Mienh, Saa^ndu^si Mienh, naaiv deix mienh, naaiv deix guanh mienh naaiv ninh mbuo yiem ndaangc Ziouv Yesu daaih yungz benx dauh baamh mienh naaiv. Nor maaih haaix nyungc hoqc njaaux mbuo gorngv Faa^li^si caux Saa^ndu^si Mienh mbuo bun nqoi? Ih jaax hnoi mbuo nyei jiu-baang mienh yaac bun nqoi. Orqc, yie benx naaiv guanh, yie benx Yesu dongh hnyouv gorn nyei guanh. Yesu dongh hnyouv gorn nyei guanh, maaih jauv-zei guanh se mv fih hnangv hnangv. Yesu dongh hnyouv gorn nyei yiem maiv guoqv nzaeng jaax, maaih leiz mv fih hnangv. Dongh wuov yie mbuo nyei leiz se dongh wuov jiex wuom nyei leiz wuov dauh wuov oix zuqc benx dauh, dauh nduqc dauh hnangv. Wuov dauh gorngv Ging-Sou mv duqv hnangv naaic gorngv. Haaix dauh yaac tengx duqv nyei gorngv ninh mbuo bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh gong-mienh, mv zeiz gorngv zuqc dingc gorngv dongh wuov dauh haih tengx mienh jiex wuom nyei leiz hnangv ziouc nzaeng. Ih jaax hnoi mbuo yaac maaih deix jauv. Naaiv aqv nor mbuo daaih mangc Ging-Sou gorngv, maaih deix Faa^li^si Mienh mv zeiz gorngv nduqc dauh hnangv naaiv guanh ninh mbuo daaih lorz Yesu. Ninh mbuo daaih lorz Ziouv Yesu weic haaix diuc? Naaiv Ging-Sou gorngv ninh mbuo daaih yietv taux hnangv ninh mbuo jiez gorn caux Ziouv Yesu nzaeng aqv. Weic zuqc orqc, mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu njaaux nyei leiz mienh mbuo horngh haic, maiv haiz jiex. Mienh za'naaic camv nyei oix muangx Ziouv Yesu njaaux. Mienh camv nyei gan jienv Ziouv Yesu daaih, mbuo duqv buatc orqc gorngv maaih 5000 dauh. Aengx maaih 5000 dauh se mv saauv fu'jueiv caux wuov m'sieqv dorn, kungx saamv jangc dorn hnangv. Faa^li^si Mienh naaiv ninh mbuo njaaux nyei leiz maaih ndongc naaic camv mienh daaih muangx nyei fai? Ninh mbuo njaaux nyei leiz se ninh mbuo yiem wuov njaaux leiz nyei biauv wuov nor, gauh camv nor kungx jangc dorn duqv bieqc mingh hnangv. M'sieqv dorn maiv nangc duqv bieqc caux jienv weic zuqc ninh mbuo se funx gorngv jangc dorn longc jienv. Auv, hnangv mbuo nyei Iu-Mienh nyei leiz zinh ndaangc mv baac hnangv naaic. Mv baac ih zanc mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih mbuo buatc gorngv dauh dauh se longc jienv hnangv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu gorngv mv dungx daanh wuov deix fu'jueiv. Ziouv Yesu yaac tengx ziex dauh ziex dauh m'sieqv dorn nyei zunh kuv fienx bun m'sieqv dorn mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv. Naaiv deix Faa^li^si Mienh ninh mbuo daaih caux Ziouv Yesu, ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo oix daaih seix Ziouv Yesu hnangv, ninh mbuo ziouc daaih tov ninh bun norm yiem tin-dorngh daaih nyei jangx-hoc nor orqc. Weic zuqc wuov loz-ngaengc waac ninh mbuo hiuv nyei gorngv se wuov norm hnoi Me^si^yaa, Ziouv Yesu oix daaih, m'dauh ninh haih zaux bun sing maengh nyei mienh duqv buatc, m'normh ndung nyei mienh haih duqv haiz, zaux mbai nyei mienh haih duqv zorc longx haih tiux. Nor ninh mbuo zungv buatc jienv Ziouv Yesu zoux naaiv aqv. Mv baac ninh mbuo aengx hnangv nor gorngv, aengx daaih tov aqv. Weic haaix diuc? Ninh mbuo zungv hiuv jienv mi'aqv, ninh mbuo zungv buatc, ninh mbuo oix daaih zuoqv Ziouv Yesu hnangv. Nor orqc, mienh muoz-doic, maaih deix mbuo naaic Ziouv nyei waac naaic, O, naaiv hnangv naaiv, naaiv zoux duqv nyei fai? Nor orqc, nyanc wuov nziaamv duqv nyei fai? Mbuo sienx liuz Ziouv, o, mbuo nyanc dongh wuov mienh sipv mienv nyei orv duqv nyei fai? Maaih deix ninh mbuo hiuv mi'aqv, mv baac dorh daaih naaic weic oix daaih nzaeng. Naaiv orqc, ninh mbuo dorh daaih nzaeng nor, maaih deix zungv laaix duqv ninh mbuo hiuv, ninh mbuo zungv maiv hiuv. Nor ziex dauh nyei nzaeng deix jauv, nyanc nziaamv nyei jauv lorh haaix. O, mienh muoz-doic aac, dorh daaih nzaeng tov mbuo maiv dungx hnangv naaiv. Nor gorngv mbuo hnangv naaiv dorh daaih nzaeng, dorh daaih nzaeng mv longc jienv nyei. Longc jienv nyei kuv fienx se Ziouv Yesu daaih njoux mbuo zuiz-mienh, mbuo haih duqv njoux se weic mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, weic mbuo oix sienx kaux Ziouv Yesu. Naaiv se longc jienv jiex dongh Ziouv oix. Naaiv jiex daaih 2000 lengh hnyangx aqv, mv baac ih jaax hnoi yaac maaih camv haic hnangv naaiv zoux. Mienh oix daaih buatc Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic. Maaih ziex dauh yiem wuov jiu-baang oix duqv Ziouv zorc ninh mbuo nyei baengc. Naaiv se mbuoqc horngh nyei sic. Mv zuqc mingh lorz ndie-sai. Maaih ziex nyungc baengc dongh wuov ndie-sai zorc mv duqv, heuc muoz-doic, heuc baamh gen mienh, maiv gunv yiem haaix norm guoqv, tengx jienv daux gaux, oix buatc Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac mbuoqc horngh nyei sic naaiv maiv zien-zien nyei tengx bun mienh zien-zien nyei ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx Ziouv. Hnangv naaiv orqc, naaiv deix mienh ninh mbuo daaih hnangv nor, Faa^li^si Mienh hiuv duqv Ziouv nyei leiz longx, daaih tov Ziouv Yesu zoux norm wuov yiem tin-dorngh daaih nyei jangx-hoc naaic, ninh hnangv naaic gorngv. Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv? 22 gorngv, Ziouv Yesu tauv jienv domh qiex. Gengh maaih noic deix mienh naaiv nor, ninh mbuo hiuv nzengc aqv, mv baac weic haaix diuc hnangv nor? Nor Ziouv Yesu gorngv, Naaiv doic mienh weic haaix diuc tov norm jangx-hoc? Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie maiv bun jangx-hoc meih mbuo ih jaax hnoi nyei mienh mangc. Weic haaix diuc? Zien-zien Ziouv Yesu zungv zoux mi'aqv. Ziouv Yesu zoux ziex nyungc nyei ninh mbuo duqv buatc nyei. Maaih deix duqv haiz mi'aqv. Mv zeiz gorngv Ziouv Yesu mv zoux. Mv zeiz gorngv se Ziouv Yesu mv bun qangx ninh mbuo. Ziouv Yesu bun qangx ninh mbuo. Fih hnangv orqc, Ziouv Yesu yaac bun qangx mbuo, njaaux mbuo, njaaux mbuo. Nqa'haav maaih ziex dauh nyei sienx gorx Ziouv mv longc Ziouv aqv. Nor weic zuqc ninh mbuo mv gengh gengh nyei, zien za'gengh nyei oix muangx Ziouv nyei jauv, ninh mbuo daaih nyei se weic oix duqv Ziouv zorc baengc fai oix ndutv mienv hnangv. Nor orqc, naaiv aqv, nor Ziouv Yesu cingx daaih gorngv, Yie maiv bun ninh mbuo aqv. Nor dongh ih hnoi mbuo daaih tov naaiv, yie mv zoux bun mbuo mangc lorqc. Weic zuqc zungv zoux jiex daaih daaih, mbuo jangx duqv nyei fai yiem wuov Maako Sou da'3 zaang wuov orqc, mbuo duqv gorngv jiex daaih daaih, maaih deix mbuo la'kuqv mi'aqv nor, mbuo aengx nzuonx mingh doqc. Nor mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, Ziouv zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei. Yiem wuov njaaux leiz nyei mienh, njaaux leiz nyei mienh se ninh mbuo hiuv duqv leiz longx, hiuv duqv Ging-Sou longx. Yiem wuov Maako Sou da'3 zaang 22 gorngv, maaih deix yiem Ye^lu^saa^lem Zingh daaih njaaux leiz nyei fin-saeng gorngv, gorngv Ziouv Yesu orqc, ninh gorngv, ninh zuqc Mbe^en^se^mbun mienv muoqv hnangv. Naaiv dauh mienv nyei hungh bun ninh maaih lingc zunc mienv cuotv. Mangc ga'naaiv ninh mbuo gorngv Ziouv Yesu se benx mienv nyei hungh, yietc dauh mienv nyei hungh, haih maaih lingc yiem mienv hnangv. Maiv gunv Ziouv Yesu zoux jangx-hoc, yiem tin-dorngh daaih nyei jangx-hoc bun ninh mbuo buatc maaih lingc haih zunc mienv cuotv duqv. Mv baac ninh mbuo gorngv Ziouv Yesu hnangv naaic, ninh mbuo mv sienx. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih gorngv, Ih hnoi yie mv zoux bun naaiv doic mienh mangc aqv. Naaiv orqc, yiem Maako Sou da'3 zaang wuov deix mienh ninh mbuo hnangv naaic gorngv. Mv baac nor hnangv haaix nor, 23 gorngv, Yesu ziouc heuc ninh mbuo daaih ninh wuov longc waac-beiv njaaux ninh mbuo gorngv. Ninh gorngv, Saadaan hnangv haaix nor haih zunc Saadaan ganh cuotv? Se Ziouv Yesu zungv njaaux ninh mbuo mi'aqv. Ziouv Yesu bun qangx ninh mbuo mi'aqv. Liuz mbuo cingx daaih buatc gorngv se naaiv aqv nor, Ziouv Yesu gorngv ninh mv zoux aqv. Nor orqc, weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Yesu yaac bun ninh mbuo buatc gorngv se yiem wuov ninh mbuo ong-taaix wuov, ninh mbuo yaac duqv buatc camv nyei, ninh mbuo yaac duqv haiz camv nyei, haiz mbuoqc horngh nyei sic camv. Ziouv Tin-Hungh hnangv nor dorh ninh mbuo cuotv yiem I^yipv Guoqv wuov nor, mv baac nqa'haav ninh mbuo doic mienh hnangv nor maiv sienx Ziouv. Ziouv zoux 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo duqv buatc orqc, yiem wuov Cuotv I^yipv Sou wuov mbuo mingh doqc nor, hnangv haaix nor mv baac deix naaic corc maiv hietv hnyouv, hiuv nyei. Fih hnangv maaih ziex dauh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou, yie gorngv nor, o, hiuv nyei, naaiv douc Ging-Sou yie hiuv nyei, yie haiz jiex mi'aqv. Mv baac bieqc taux mbuo nyei hnyouv nyei fai? Mv baac mbuo za'gengh nyei mengh baeqc Ziouv nyei waac nyei fai? O, Ziouv Yesu gorngv taux wuov, zinh ndaangc wuov naaic deix mienh mv baac hnangv haaix nor, ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yaac hnangv haaix nor. Yiem wuov Singx Nzung Sou 95 da'juov taux da'ziepc gorngv, wuov zanc meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv seix yie yaac cuoqv yie, maiv gunv ninh mbuo buatc yie zoux nyei sic. Ih zanc naaiv deix mienh yaac daaih weic daaih seix Ziouv, weic daaih cuoqv Ziouv Yesu hnangv. Ziouv Yesu maiv longc ziangh hoc caux ninh mbuo. Ziouv Yesu yaac mv zoux bun ninh mbuo buatc zoux daaih nor, daaih ninh mbuo yaac daaih gorngv, Ov, naaic daaih mbuo mv baac haih zoux duqv nyei. Naaic ninh mbuo daaih dingc hnyouv mi'aqv, maiv oix sienx Ziouv nyei jauv daaih nzaeng hnangv. Nor Ziouv gorngv nyungc zeiv gorngv ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv hnangv naaiv liuz, Singx Nzung Sou 95 da'ziepc gorngv, 40 hnyangx gu'nyuoz yie nouz haic naaic doic mienh. Yie gorngv, ninh mbuo benx hietc fingx hnyouv maiv zingx nyei mienh. Naaiv yiem wuov Singx Nzung Sou 95 gorngv taux ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv naaic doic mienh. Ziouv funx gorngv ninh mbuo hnyouv maiv zingx nyei mienh, ninh mbuo cuotv ziex waanc ziex waanc cin dauh mienh, Ziouv dorh ninh mbuo cuotv yiem I^yipv Guoqv, mv baac kungx maaih i dauh hnangv duqv bieqc wuov Kaa^naa^an Guoqv, weic zuqc ninh mbuo hnyouv maiv zingx nyei mienh. Nor, naaic doic mienh daaih seix Ziouv nor, yiem naaiv Ziouv Yesu yaac gorngv naaic joux waac orqc, gorngv se naaiv doic mienh weic haaix diuc tov norm jangx-hoc. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie maiv zoux jangx-hoc bun naaiv ih jaax nyei mienh mangc. Nor mienh muoz-doic mbuo ni, mbuo yiem jienv naaiv mv baac mbuo benx yietc doic mienh. Maaih ziex dauh nyei duqv buatc taux Ziouv Tin-Hungh nyei en, duqv buatc daux gaux Ziouv Tin-Hungh dau ninh nyei waac, mv baac ninh mbuo corc hnangv nor, ninh mbuo corc mv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo corc dorh ziex nyungc jauv nyei aengx dorh loz-leiz daaih zorpc jienv sienx Ziouv. Nor naaiv aqv, nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnangv naaiv nor naaiv, Ziouv Tin-Hungh funx gorngv mbuo se hnyouv maiv zingx nyei mienh. Sienx Ziouv mv baac aengx dorh ga'nyungc daaih zorpc jienv. Mbuo mv haih dorh ga'nyungc daaih zorpc, daaih zorpc daaih sienx. Hnangv Faa^li^si Mienh ninh mbuo ganh liepc leiz daaih bun baeqc fingx oix zuqc zorpc sienx jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nor hnangv haaix nor, 13 gorngv se, Ziouv Yesu ziouc leih nqoi ninh mbuo mi'aqv, aengx bieqc nzangv zaeng jienv mingh wuov ngaanc ziqc nqoi dorn. Nor Ziouv Yesu mv oix longc ziangh hoc caux mv deix mienh, ninh mbuo mv gaengh nyei oix hiuv duqv Ziouv nyei jauv. Ninh mbuo oix daaih nzaeng hnangv. Nor mienh muoz-doic, weic haaix diuc maaih deix mbuo hnamv nyei fai, weic haaix diuc mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih lauh aqv, norm-norm leiz-baaix hnoi mbuo yiem mingh muangx fin-saeng gorngv, mv baac mbuo nyei maengc mv tiuv, mv baac mbuo mv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei waac maaih hatc maaz yiem mbuo nyei maengc? Weic zuqc mbuo yaac hnangv Faa^li^si Mienh nor, maaih deix mbuo maaih hnyouv maux mbuo gorngv, Yie hiuv aqv, mv yiemc Ging-Sou mv guen zuqc yie. Haaix zanc mingh muangx yaac mv guen zuqc yie. Nor yiem yiemc Ging-Sou guen zuqc mbuo. Ziouv Tin-Hungh oix longc Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux mbuo. Haaix zanc mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo zuqc zatv hnyouv nyei bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo. Naaiv aqv, mbuo longc zien leiz, longc Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh buoqc zaangc Ziouv nyei a'leiz bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo, liuz mbuo cingx daaih gengh nyei duqv zipv Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac naaic nangh nyei, maaih hatc maaz tiuv mbuo nyei maengc. Mv baac weic haaix diuc mv haih tiuv mbuo nyei maengc? Weic zuqc mbuo mv zien-zien nyei zatv hnyouv bun Ziouv nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv nor mienh muoz-doic, yie sienx gorngv ih hnoi nyei Ziouv nyei waac naaiv gengh nyei guen zuqc mbuo camv haic nyei, dongh mbuo bun nzaanx doic mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo nyei Ziouv. Ziouv za'gengh nyei ziepc zuoqv haic bun yie mbuo. Ziouv mv zuqc bun Ziouv nyei waac liouh jienv naaiv baamh gen weic njaaux mienh aqv. Mv baac Ziouv korv-lienh yie mbuo bun Ziouv nyei waac yiem naaiv. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo duqv buatc gorngv Faa^li^si Mienh ninh mbuo daaih lorz Ziouv naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo maaih hnyouv zatv njiec daaih lorz Ziouv, mv baac ninh mbuo oix daaih nzaeng, dorh Ziouv nyei waac daaih nzaeng hnangv. Baulo fin-saeng yaac gorngv taux mienh nyei wuonh zaang naaic zoux bun mbuo ceng-hlo hnangv, mv baac hnamv nor ceix mbuo faaux. Weic naaiv ziex dauh Faa^li^si Mienh, Saa^ndu^si Mienh, njaaux leiz nyei mienh, ninh mbuo dongh wuov hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac longx jiex wuov deix, liuz ninh mbuo haiz maaih ceng-hlo weic ninh mbuo hnamv daaih gorngv ninh mbuo hiuv Ziouv nyei waac. Liuz ninh mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih nzaeng hnangv. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, maaih mienh camv nyei hiuv diqv dien Ziouv nyei waac laaic duqv ninh mbuo hiuv nzengc mi'aqv. Nor fai yie mbuo ganh yaac fih hnangv, se gorngv yie mbuo hnangv nor, tov Ziouv Tin-Hungh guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo koi hnyouv hoqc Ziouv nyei waac, bun yie mbuo muangx Ziouv nyei qiex. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, bun yie mbuo haih zieqv duqv haaix nyungc zien fai haaix nyungc mv zien. Yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv. Ziouv gorngv yie mbuo se benx Ziouv ba'gi yungh nor, yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei qiex. Nor Ziouv aac, se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv, yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei qiex, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo oix muangx yaac oix ei jienv Ziouv nyei waac zaux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv dongh wuov yie mbuo ganh mv maaih qaqv haih ei jienv zaux, mv baac Ziouv nyei Singx Lingh haih tengx yie mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv ei jienv zaux. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh mv dungx leih nqoi yie mbuo hnangv Ziouv Yesu leih nqoi naaiv deix Faa^li^si Mienh, weic zuqc ninh mbuo daaih naaic ninh mbuo oix daaih seix Ziouv hnangv, fai oix daaih buatc jangx-hoc hnangv. Bun mbuo daaih lorz Ziouv, mv zeiz gorngv oix kungx bun Ziouv zorc yie mbuo nyei baengc, fai kungx oix bun Ziouv tengx yie mbuo guangc nqoi mienv hnangv. Ziouv aac, bun yie mbuo maaih hnyouv zingx nyei bun Ziouv, se maaih hnyouv hnamv Ziouv. Ziouv Yesu mbuox yie mbuo, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv, hnamv ganh dauh hnangv hnamv ganh nor. Bun yie mbuo maaih hnyouv oix zoux ei Ziouv nyei eix hnangv. Bun yie mbuo guangc nqoi yie mbuo nyei loz-maengc mv baac tiux jienv gan Ziouv nyei jauv mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Ziouv daaih fu-sux yie mbuo, liuz ih zanc yie mbuo horpc zuqc jiez sin daaih fu-sux Ziouv aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo gengh nyei maaih maengc zuangv Ziouv Yesu, maaih hnyouv nyei fu-sux Ziouv, ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor orqc, mienh muoz-doic, gengh nyei laengz zingh meih mbuo camv haic, lomh nzoih nyei daaih muangx Ziouv nyei waac, yaac tov Ziouv Tin-Hungh nyei waac ceix fuqv bun mbuo dauh dauh liemh yie orqc, bun Ziouv nyei waac ziangh jienv yiem mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei waac ziangh gitv biouv bun mbuo haih hinc Ziouv nyei njang-laangc bun ganh dauh duqv buatc orqc. Tov Ziouv nyei njoux en baengh orn caux mbuo dongh yiem liuz, mbuo aengx buangh jiex oc. Meih daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yie laengz zingh, yie dor-ziec, meih jiex daaih njoux yie, bun yie haih duqv yietc liuz caux Ziouv yiem tin-dorngh. Sienx Ziouv Yesu benx longx jiex nyei ginv yiem maengc. Ziouv hnamv yie, meih siev maengc weic njoux yie zuiz-mienh. Yie zipv meih zoux Njoux Ziouv bun Ziouv bun maengc. Yie sienx dingc Zaangc Diex, sienx dingc Yesu, bun Singx Lingh dorh jauv, bun Singx Lingh bun maengc. Njoux Ziouv, meih njoux yie mbuo zuiz-mienh, mbuo zuiz-mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei doz-mengh. Ceix Zaangc Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, bun yie mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie hnyouv ceng Ziouv, maaih la'kuqv meih nyei en zingh. Yie nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh, bun hnyouv nyiemv fingx-jiex, bun yie lingh wuonh njien-youh duqv yietc liuz nyei maengc, bun hnyouv nzauh nyei a'hneiv weic Ziouv nyei njoux en. Njoux Ziouv, meih daaih njoux yie mbuo zuiz-mienh, mbuo duqv njoux weic Ziouv Yesu zoux nyei gong. Longc zuiz nyiemv longc hnyouv sienx Ziouv, bun sienx Yesu wuov norm mbuox bun mbuo duqv njoux. Yie maaih orn-lorqc weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maiv gunv ih zanc yie buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, Ziouv tengx liuc leiz, Ziouv yaac oix tengx yie mbenc sung. Yie bungx hnyouv Ziouv nyei waac yaac sienx dingc Tin-Hungh. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。